Tamo paloron darua kampanye eleitoral, povo e esperança katak presidente republika eleito sei presidente baim hotu no bela e xuda resolve povo ni problema. Turmita kampanye povo nelian. Ame a cara be atu be hili be presidente povo ne. Nye ten xer be taumata baim a povo. Povo ki aksira be tur, estrada, anxa negocio xerne. Nye mos bele taumata. Agora é uma bem, né? E tá povo que há como tour, tour e estrada antes, né? Bem, alu negócio antes, né? Agora da dama presidente fone, né? A minha cara que tem hare para povo. Tama povo, povo né bem materos, povo né bem que há a mim buca mori se dar dar lance, né? A mim fatin lá ia. Buca minha fati da bem a mim buca mori. A mim husu mai da né. Há uma esperança, mas sai presidente da para povo toma e presidente da tem kita sai presiden tidak laos ba partai partido ba MED merona importante ba presiden tidak i think sai responsabilidade honesti dare i ukune ukun hare label ukun ba grup i dare mabe ukune label hare think unsa para luri sociedade i dene sai kompetitivo i nação itna era ida agora era laos marginalizado i sai presiden tidak unsa transforma haremos itni kibit laksir ne memang nakuno hera era ida agora i muris ya estrar nini mori si situasyon si ransne kira kondisyon si dia kira basira la laos hanes sai presiden tida momentu ida hanes sang kampanye mak besi kwa pobo kuleo pobo ni larung fura tamane mak sai kon sai presiden tida tengka hahu agora kon besi kon pobo emadian hamutu kwa pobo teng filafalo pobo.